Sizge büyükten-büyük selâmlar! Çoqtan berli buddizm aqqında bir levha çıqarmağa ğayem bar edi, bugün ise böyle imkânım çıqtı ve sizlerni buddizm ile tanıştırmağa vaqıt keldi ve bugünki seyahatımız başlay. Buddizm Çin memleketine Han sülâle üküm etken zamanında kirmekte ve memleketniñ eñ yaygın dini olaraq sayılmaqta. Bugün de bugün buddizmni kütken insanlarnıñ sayısı 250 millionğa yaqın. Bugün Hefey şeeriniñ buddizm mabetlerini ziyaret etmege davet etem ve olardan birisi menim arqamdan buluna, Mingdiao mabeti. Resmiy olaraq bu mabet Demir Budda mabeti adını taşıy ve qurulma tarihı altıncı asırğa kele. Amma zelzevelerden ve cenklerden sebep bu yer bir qaç tamirlev işlerini kördi. Şimdiki şekli 2016 seneden belli. 1937 senesi Çin-Japon cenk zamanında bu yer japonlar tarafından zapt etildi ve bir qaç ibadethaneleri viran etildi. Bu yerde tapınmalar tek 1983 seneden devam etti ve mabetniñ eñ müim parçası bu Mahavira odası, anda 18 arhartnıñ eykelleri yerleşmekte. Arhartlar, bu nirvanağa yetişken ve buddizmni qorçalağan askerlerdir. Day two. Yuetan mabetke hoş keldiñiz! Evelden bu mabetniñ meydanı daa keñ edi, amma bugün Yuetan kiçkene buddist mabeti sayılmaqta. Mabet dört ibadethanelerden ibaret, er bir odası ayrı buddist azizlerge aittir ve eñ esas olğan odası üç Budda eykeline bağışlanğan. Mabetniñ qırmızı kiriş qapısı üstünde baqır alqası bar ve onıñ etrafından altın tüsnen bezetilgen timsalleri böyle manasını taşıy, Aynıñ nurları canlarıñıznı aydınlatsın. Böyleliknen bugünki levham bitmekte. Meni seyir etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Menimle oluñız ve kelecek yayınlarnı seyir etiñiz. Savlıqnen qalıñız!